quelques-uns. Plus loin que le soleil, une ville d'ébène se dresse et mire énormément dans leur cerveau, son deuil et sa grandeur de mort ou de caveau. La terre, elle a passé. Le ciel se voit à peine. Et de l'ombre toujours, immensément toujours. Un horizon d'ivoire y traîne des sueurs sur des monts soulevés en théâtre mortuaire qui n'ont plus souvenir de ce qui fut les jours. Et des passants muets marchent dans les soirs blêmes, un plein de douleur, vieux de tristesse. Seuls, ils ont plié leurs ans ainsi que des linceuls. Ils sont les revenus de tout, même d'eux-mêmes. Les vices leur sont noirs, mais aussi les vertus. Leurs cœurs saignés à blanc et leurs ardeurs matées, ils travaillent à vivre indulgemment tâtés. Leurs yeux qui se parlaient encore, ils les ont tués. Et maintenant plus rien n'en eut, jamais ne bouge. Ni les désirs, ni les regrets, ni les effrois. Ils n'ont plus même, hélas, le grand rêve des croix, ni le dernier espoir tendu vers la mort rouge.